Wow, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna hijau. Wih, sangat hijau-hijau sekali nih. Wis, ini ada keranjang. Coba kita lihat dulu ya. Wah, ternyata ini lumpur. Wis, sangat lumpur sekali nih. Wis, kita kumpulkan saja ya. Wadidaw, gokil. Sangat berhijau sekali nih. Wadidaw. Habis kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Wow. Wih, sangat kotor. Widih, sangat berlumpur sekali. Wis, ini yang terakhir. Oke teman, mainannya telah kita kumpulkan semua. Saatnya kita cari air bersih. Let's go. Oke teman, di sini sudah ada air bersihnya. Kita bersihkan ya. Wah, sangat jernih. Wadidaw, ini mainan apa ya? Wadidaw, lihat, ini kereta api teman. Widih, keren sekali, mantap. Gokil, taruh situ. Kita lanjut lagi. Widih, lihat, ini truk pasir teman. Wadidaw, mantul, gokil. Taruh situ. Wah, ini mainan apa ya? Wadidaw, lihat. Ini beku eskavator, teman. Wadidaw, menyala bangku. Sangat keren. Wis, ini mainan apa ya? Wah, hampir bersih teman. Kita bersihkan sampai bersih. Wah, lihat, ini mobil polisi. Mobil Pak Polisi ya. Cihuhui, gokil. Wah, ini mainan apa ya? Wadidaw, lihat, ini mobil ambulan untuk mengantarkan orang sakit teman. Widih, keren. Gokil. Wow, sangat berlumpur. Wadidaw, lihat, ini palu Thor. Palunya si Thor. Cihuy, keren-keren sekali mainannya. Wah, hampir bersih teman. Wadidaw, menyala sekali nih teman. Ini pesawat terbang. Widih, mantap. Keren. Wis, ini mainan apa ya? Wah, sangat kotor sekali nih. Wadidaw, lihat, ini bulldozer.
Wis, ini mainan apa? Wadidaw, lihat, ini Spider-Man. My power shall smite thee! Mantul. Wadidaw, lihat, menyala sekali nih. Wah, ini mobil damkar. Wih. Wadidaw, lihat, ini bus tolole teman. Cihuhui, keren sekali, mantap. Wah, ini mainan apa ya? Wadidaw, lihat, ini gitar teman. Wis, mantap. Cihuy, keren. Wah, wadidaw, sangat besar ini. Wadidaw, lihat, ini motor balap teman. Wis, mantap. Wow, sangat besar ya. Gokil. Wadidaw, mainan apa ini? Widih, lihat, ini truk monster. Wah, mantul. Wadidaw. Wadidaw, lihat teman, ini truk molen. Untuk mengadukan semen. Cuhuhui, keren sekali. Wadidaw, ini mainan apa ya? Wadidaw, lihat, ini tank baja. Wis, mantap. Gokil. Wow, ini mainan apa ya? Sangat berlumpur ini. Wis, ini jet tumpur. Wadidaw, keren. Wah, ini mainan apa ya? Wis, lihat, hampir bersih nih. Kita bersihkan sampai bersih. Wis, ini truk sampah. Buang sampah di tempatnya ya. Kawan-kawan, widih, mantul. Wadidaw, lihat, ini bola Subasa teman. Gokil, mantap. Cihuhui. Wadidaw, lihat lagi nih teman, ini mobil balap. Mantap. Wah, ini yang terakhir. Widih, hampir bersih nih. Wah, ini ular teman.
Wis, mantul. Keren sekali ya. Oke teman, mainannya telah kita bersihkan semua. Sudah sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Bye bye.